De la materia de proceso manufactura les voy a hablar acerca del taladro, sus partes, funciones y prevenciones al utilizarlo. El taladro se llama taladro una operación de mecanizado que tiene que producir agujeros cilíndricos en una pieza de cualquier tipo, utilizando como movimiento una broca. El taladro es una máquina, herramienta donde se mecanizan la mayoría de los agujeros. Las partes del taladro son tope de profundidad, selector de precaución, incluye mango de fuerza, regulador de velocidad, cambio de mecha, el regulador de la velocidad y automático, protector de cable que sujeta la llave, mango principal, botón de bloqueo de encendido, botón de avance y reserva y cable. Las funciones son el propósito expreso del diseño original de la prensa del taladro, que es la perforación de agujero introducido en una serie de accesorios que le han convertido de las herramientas eléctricas con más recursos disponibles. Las prevenciones que deben de tomar el trabajador al utilizar un taladro son utilizar gafas, pantalla de protección. Si en un dado se introduce escoria en el ojo, hay que sacársela, no hay que sacársela con las manos ni restregársela porque puede ocasionar heridas. En las virutas, si son producidas, no deben de retirarse con las manos. Si las virutas son largas, hay que utilizar cepillos o escobillas, y si son largas y cortantes, ganchos con ganzoletas. El trabajador debe de llevar ropa ajustada a la hora de trabajar, las mangas por encima arremangadas, y si son de manga larga, sujetadas a la muñeca, enceñidas a la muñeca. El taladrador debe utilizar zapatos de seguridad para evitar algún pinchazo o aporreado en los pies. También tiene que ser preferible utilizar el cabello corto, porque si lo tiene largo, recogérselo. También el trabajador tiene que a la hora de trabajar no utilizar guantes, porque si en un dado caso necesita guantes que sean de goma fina. Gracias por mi presentación, eso es todo.